Herzlich willkommen. Здравствуйте, Europäer, das ist Шарадzi. Żunskich mustwo Jensa Sovuraja tu miestnowe R a te miestno a to so po takim wura jakaś taki dalszy małki turnier czy první štyrio raja wyzo jasne półfinalny ry a potom finale a tu czy peczo tu wura jest tebi miestna 5, 6, 7, 8 a 9 z tym nasze serbskie mustwo Jensa sme tu první dwie przeciwnikaj, junu Severna Schleswigska, a potom druga hradženca Reto Romančanki. Najprv pak slyšíme tu námestne šitke peč národne hymny, so to potom nebo było tak přetornené mez kujždy ru, dla toho netko šitke peč naraz. Započínali sú ze hymnou Reto Romano. In blauen Shirts und gelben Hosen das Team Nordschleswig, die deutsche Minderheit in Dänemark. A netko hymna od Severne Schleswigskeje. Drugie mustwo Wotliwa, damy ze żółtymi kolorami a modrym trikotom. Hymna Severne Schleswigskeje to byše. Dále, že třetí hymna. Grauen Trikots, die Ladinen aus der italienischen Dolomiten. Netko slyšíme hymnu Ladinčanko, Jensa ze širými trikotami. Con grandi grezza, mia patria
A to ona wyższa hymna Ladinczanko. Idziemy jednemu to dalej. Damy w modrych kolorach, a też modrych trikołach. Mustwo z Hornie Schleskie. Aj, luštna rytmiska hymna to je od Hornie Schleskie. A jako finalna hymna, piata hymna na tutym zahajeniu šiuje nasza serbska hymna Jana Łužica, serbskie mustwo, czerwone trikoły, czarne kolowy. A aj, nedom tu wódce na rajništu, všako sú zase to isto fanov tu na trybüni za kamerou. Tutaj nie widzicie, żaden problem, ale je zawsze słyszycie. A też tu netko so nasi fanov już raz chwala, a netko słyszymy serbską hymnu. Tu je so mocnie sobuzbierowo. Dżęca zase tu około 200 serbskich fanów na tym małym turnierze żonskich mustów, już nasze serbskie żony tu podbierają. Tylko so wszystkie mustwa jeszcze raz odplacną, sobie dobry rób się, a potem startuje się co tu tun. Mini turnier pomysł 5 do 9. Nasze serbskie żony miały tylko jako 2 dni swobodne. W útoru żadną ru nie miały, tam miały jenoś nasi mużowie tu ru przeszyło Hornie Schleskie, jakie są oni. Bohužel 3-1 přirali a s tym też tu začal do čtvrtfinála zapasli. Tam sú naše žony muže mocne podpierali. Včera byše też swobodne od kopańce tu dżen, tam byše menujúce kulturny dżen. Tam sú so všetké menšiny tu mohli mesobu představiť, so zeznać, którza menšina ma jeszcze nikaký přikus přihotovaný alebo malký program. A nešto osobite prezentowała je ze swojskiej kultury. Za serbską kulturę je tu do Severa Nimskie przyjęła kapała Janšelskie Gercy, rune takaž 2 koraj, junu tu muski a żunski kor z Janšelca. A haj tuci ciosu potom na jevišću na kulturnym dniu prezentowali serbską kulturę, serbskie spiewy zapiskali a zaspiewali. To byše tu přinoš Serbu na tu kulturnym dniu. A dżęca, dże dalej z kopańcu, najpierw raz tu serbskie żony, a potem poponu nasi mužojo
to runia miestno w ry maja, tuci maja w ry w miestna 9 do 12. My widzimy tu mustwa so nitko rozdziela. Tu na tym trawniku wura jest sora serbskie mustwo przeciwko Severnej Schleswigskie. A na tamnym trawniku, ki się ju pudla potom, tam wura jest sora Retoromanczanki przeciwko Ladinczanka. Torika tu te prynery mają nitko, tu te prynnym gole mają nitko Hornia Śląska Swobodne. A widzimy też tuka so pomaku słońco przedrije przez te tołste mroczele nitko co doponia. Jeszcze deszczyka, tu jest so mocne kidało. Nitko widzimy słońco dybku nekie zakopy, to też tym trawnikiem to je, a to też naszym fanom to je. Z tym jest wszystko przygotowane za tutun napiaturu serbskie żony, serbskie mustwo przeciwko Severnej Schleswigskiej. Skrótka też jeszcze nešto k tym modu sej tutego małego turniera tu w miestna 5-9. Są to wysoce 5 mustwo, kiż tu od miestna wojuja, to bych byli 10 row. To by nie możesz wszystkie ry kompletne przez 90 męczynów wurać, to by przedotrało. Dlatego będzie jedna ra, jenoż 45 męczynów trać. Torika nitko tutun rób przeciwko Severnej Schleswigskiej. Nasze żony raja 45 męczynów, a potem, kiedy szczyłuje ta druga ra, tuto turniera przeciwko Retoromanczankom, to runia 45 męczynów. A jutro potem jeszcze te zbytne dwie przeciwko Hornej Schlesskiej, 45 męczynów, a posledná ra Ladinczanki, też 45 męczynów. A potem wiemy, na którym miejscu będzie nasze serbskie mustwo, serbskie żonskie mustwo stać, hać 5, 6, 7, 8 albo 9. To wiemy potem jutro po ponu. Zofie Mateškec, młoda kapitanka serbskiego mustwa, od mustwa wolena ona bu, nitko tam przy wylosowaniu miestnów albo ból, tu na którym boku raje, tu dostane jako první zakop. Čako mamy, dżęca jenož jeden zakop, jenož jeden polčas wuraje. A Zofie Mateškec woli zakop. Przepada ten wimpel, a sudnik pokaza, że my mustwo ten box zmienić. Serbskie mustwo tu już raje nitko od lewa do prawa, a Severna Schleswigska w modrych trikołach a żółtych kolorach raje od prawa do lewa. Peča 40 męczynów to jest szym jasne, to nie jest wiele czasu za korygowanie zmylków. Tu nie sme so w obchodzie przewiele nimo kulić, tam byś nidom paradny być peča 40 męczynów dużych wojować. Tam so nemža tak wiele roto, tam nemža tako roto padnąć, kaj się ten całej ry. To jest też naszym ojcom jasne, a to jest też Petri Bemak jasne, a dla toho będzie on swoich żonów tu odpowiednie też tomu motiwować, a widzimy to też na tym, że zapoczyna dżęca ze 4 szkicze, a nic jeszcze prynery ze 5. To taka troszkę ofensywniejsza zestawa naszych serbskich żonów. Zmužity puč od Petra Bemaka. A netko so tuta raza i przez zakop.
W zestawie naszych serbskich żonów jeszcze troszkę nešto zmienimo pono zestawie przeciwko Ladinčankam. Nic pak w wrotach, tam zostanie Vanessa Peschel z číslom 1. Torunia zaso raje Viannea Paškec z číslom 4. Kapitanka Sofie Mateškec z číslom 5. Stella Pilcec raje z číslom 16. Leonie Wenzlec z číslom 7. Laura Hanušojc w nuckonym szkicie znowu číslom 8. Marta Andrikec z číslom 9. Johanna Weselic z číslom 11. Nowa na rajniszu Paula Simulic z číslom 13. Dalej znata rajorka w nuckonym szkicie je Ulrike Lobedžina z číslom 17. A potom jedna ta rajorka na rajniszu znowu Vivian Fischerreutz z číslom 20. Torika hać dotal jedna z najlepszych rajorków serbskiego mustwa Lawina Frenzlec. Dżęca prynierie najpierw raz neraje, dosta troszkę odpoczink, ale ju będzie Peter Bemak zawsze jeszcze był to dnia zasadzić. Najpierw raz tu pospyt od Severnej Schleswigskiej, ale Ulrike Lobedžina tam szkicze za so jara derek iżbuje, kaj się też te prynie dwierie. Dwojne nadpie dżęca po takim Leonie Wenzlec a Marta Andrikec. 4-4-2 to zestawa dżęca. Tam jara dere wojowane od Vivian Fischerreutz. Co tam do Bula waliła. A tu już zamiet za Severną Schleswigską. A tu ta flanka tam żadną adresatu nie namaka. Sofie Mateškec tam nidom spyta jeden doji ból na Leonie Wenzlec přineš, čutum ból pak kulise von na zamiet. Tyž za našu kapitanku Sofie Mateškec hat jotal jeden pomene haj češki turnier. W centrum je ma usto tam mocného przeciwnika przeciwko sebi. A też Stella Pilce, dżęca jasa od spočatka na trawniku, posledný raz jeszcze byše ona na wałce. Przeciwko Ladinčankam je potom aké dobre přišła dżęca raje od spočatka tu na prawym křídle. A kajśmy to zvučeni tu w severu, iż te posledné dny, tyž dżęca so mocny witzika. Słońce, ale wicik. Te vedro tu požitkone jara miniate hoka. Tu przy ranicy mez Nimskiej a Danskiej. Naraz dyščika, potom so słońce předrije, potom zas dyščika, za słońce. Tak to nikdy, że te posledné bodny szło. A mocny wicik je cały czas paratny. Ale to przyrównano ze Skorą Danskiej poslední. Przed 2 latami je to kaj dżena noc, tam są mieli 30 stopny, niemale kurze dżen. A tu netko we kapę łoko bejasz, ależ to praju to ma Johanna Weselic, że prynu możność, prynu cylbu narota, snadnie misny, nalewo przy żardzi nimo kuliu so ból, ale też ona so troszkę obsunęła na tutym trawniku, kiedy się jakaś fajne mokre przez ten cały dyszczyk, kiedy się dopona. Ale znowu maja nasze żony tu luksus, taki jara dobry trawnik tu dostać, a na takim dobrym trawniku racz smieć. To je też zase jeden z najlepszych, skoro lepszych trawników na tutaj Europiadzie. Jara dere
Wodsyte, kujža travička je samsna wysoka. Żadne dziury, dość kruty, nic przemieśki. Tak gdyby jeden trawnik być. Nasi muži od dženca, te maja zase taką pomynię. Hej, skere vuku a trawnik, ale to widzimy potom poponu w tutej rie. Stella Pilze jest tam zjara przez centrum so wojowała. A netko Leonie Wenslec tam si ból była, prytku w centrum ne zamopak ból wote dać, tak so je zase zubiła. A Johanna Weselic zibi kečbovač, nic przewyle faulo zase przez záverie. A nasze serbskie ojce tu škit od Severnej Šlesvigske jara dere nadbijuja, jara zaje nadbijuja, a z tym też žilaki z Milkam ich powokuja. Nitko jeszcze jeden z ostatnich nadał, który z Milky też wužić. Paula Simulic tam na lewym krzydle. Też ona je jednu jara dobrú testovú ručinu w Ralbica przeciwko Linovce. Na tym turnierze pak jeszcze nie tylko menšinu dostała. Dženca dla toho raz od spočatka sem rád smie. Ona je fit. Jara dere kombinowane od Severnej Šlesvigske, netko do 16 ta te číslo 7 čane. A pospyt narota, ale rotorka Vanessa Pešlec běše tyž námestne, ona by tu bul miła se myslu. Tuta cyba pak, že snadje nimo rotov a tuž vodkop. A ja, Jotalina Vurunana partija. Tu se može šitko stać. A tutun vodkop bože ne by přeúspěšně od Vanessa Pešlec. Je na boku wonšo a netko zamiec za Severnu Šlesvigsku. Aj, to byše widzieć, tam bychu te rota pola vola Vivian Fischerec w očine, tak so ona dostała ból mes no, maj durich sunjeny. A dowi vodkop tam na Martu Handrikec. Stella Pilces na prawym krzydle. Bustoka na odsade, je to sudnik widział? Nie widział. Dalej Zaal Čiž utwari, a potom pak przeciwniku tam fauluje. To byše. Tohle ještě raz Derek Kečboane tam od Hannu Scholz, Laure. A teď Dženca zase znova najväčší respekt našim serbským fanám. Je lidma raz jen 20 sekundov mír tu zademe a potom pak zase
so mocne spiewa, tu faul na Paulu Simulic. Tež to, so ižo przez całą Europiadu woko pojeda, jak aktywni tu serbskie fany są na tych rach serbskich mustwo, serbskiego mustwo. To wszyscy wiedzą, to wiedzą żurnalistka od wszystkich mężczyznów, to wiedzą te rajere wszystkich mężczyznów, to wiedzą też ci organizatorzy. Tak walba je szulce słyszeć za nasze serbskie fany tu. A nitko pospyt, tu narota, ale Vanessa Pešlec kečbuje. Aj, to so to runa tiž voko pojeda, so su Serbia tu zes, aj, nikak 400 fanami přijeli do Severa Nimskeje. So to potom či stadion tiž vidža odpovedne piča obstarač. Nice maja potom jenož snadny repertoir a dere džaržane tu snadny repertoir a potom nichto z našich fanov ničo pič nesme. Nitko so vidža tam dere přihotovač. Tak jeszcze podobne sa mene se stało przy druhej hre našich serbskich žonov tu, když su přeče o Ladinčankam hrali. Tam su my šili, že zaje do Zakopa. To by še jara dobro pospyt, zase od čísla 7, ižo druhý cečí pospytná rota. Vanessa Pešl dobyše sam cyle doha činič, ale bul je snadne rota místny a s tym nitko první rušk za Severnu Šlesvigsku. Aj w hre přeče o Ladinčankam, tam su čikiš maja tam kiosk přihotowane mili jenož, aj, pravimo trošku mine piva, jene dwie małkie 5-literskie fasce piwa přihotowane a nejsou sem ličili, so budu tam 300-400 serbských fanov šinč. Tam se jeden fan zajšišo a pravi na da glavnu fasku zam. Ale te su pon, když píšeme tu rožkjove, dere od Laura Hanušojc von vyčkované. Oni su pon ještě nikak 20 do 30 takých menších fasku kupili, tak su mi prajli. Ha, hoj. Pon tam stejachu 30 5-literských fasku za našich serbských fanov. To je jedna taká amizantná story v pozadku. A v posledných menšinách trošku viac čišťa od Severnej Šlesvigskej na naše rota. Podľa nás to netko ofenzívne nie je tak veľa stalo. Ale oni ostanu przy bulu, tam jest Severna Šlesvigska. Zaso jara dere kečbovane od Vanessy Pešlec. Kiž spyta Rus pyšne činič na Vianneu Paškec, ale ona tutum bul ne samo dobiežeć. A tež nedom kvalba za Vanessy Pešlec od našich rynkov a našich fanov tu vonka. Paula Simulic przy bulu, ale prze pomalku z bulom popuču a ne otrava bul, tak so netko bul zubiva je. Vanessa. To by še važne tam od Vivian Fischerec, ona tutum bul išče otvorbarava, a netko Leonie Wenzlec. Spotajno, celno! Ne, se ne zviriva bulpak z vosta. Ne, bul je ročo pala holcu v modrých trikoách. A znova je pytnečka, jak tu mocny wichor, tu bul žila wopliwuje. Stella Pilce su jara spišna, škoda. Potom taki małki techniczny zmyk.
Netko, Sophie Mateškec, odsade dosta przeciwniczki čišć. A mu widzimy, te żony są na trawniku tu netko rady są, a ja. Ten trawnik jest perfektny mokry, so może jen soprodzie areny sunić, też to kurzo bula. Netko Viania Paszkec tam z przyroku na rotaku, Vanessa Peschlitz. Am Stadioneingang gibt es jetzt auch Getränke zu kaufen. A netko zademne zasohara od serbskich fanów, dobry ból netko na Paulu Simulis. Tylko się tu stadionowy rycznik tu prajo, so smydza ci laci fanowie sobie netko nešto piću kupić. Je super, da też tu te ludzie nie są, te zamówicze nie są z tym liczyli, za tego fanów szyndu, a nie miały żadne pićo parat, ale netko jest to nicht tu napuć podał. A od netka je tu kiosk otevrené, to je našich serbských fanov tak zveselivo, da su oni dedom kvalbu uspevali. Naši přeco lační fanojo. A my pytnemy, 45 minut to nie je wiele czasa. To se może też stać, że będą tu to road nerozsudne skończyć, stano bez roto skończyć. A czym lepsza jest ta szansa, że nie muszą gdzieś tu za jedna rota cyli, potom so też chodzi tutaj 45 minut luchszo zakitwać. A total pak tutaj jakaś prawie jeszcze bez roto. Johanna Veselic tam Derek Gečbo, a netko tu bul ona čuva. Stella Pilsec na pravém křídle, netko a je noch trošku přezal, ze si přiroku do sredža. Tam ještě nič sredža neby, ale jeden zamet je uskočil. Netko Johanna s bulom. A ja šiuje konto od Severne Šlesvigskeje. Netko 4 před 4 tam. Ale Viania Paszkec je Derek Gečbo, a tu bul odběžala. A je pytnič, zo se naše serbské žony ofenzívnejšie trošku ťažko činia. Tam jeszcze ničo prawe nie uskoči, a to by się ruka. Od Stelle Pilsec tam je ten ból nezbožovne skočil. Ofenzívne je jeszcze trošku, trošku ústo bez ideju. A škoda, tam je Vivian Fischerec ten ból skomčil a a też pytnemy, że Peter Wiemak netko już reaguje, a Laviniu Frenzlec przynese, to by się jasne, że będzie ona
hiše tutaj ry rad, šako jemu to tyž ofenzívne nedosáše. Rajnišo opuští tu už netko Marta Handrikec, nadbierowarka, z číslom 9. A za ňu noha na Rajnišću netko Lavinia Frenzlec, kaž prajene tých prinomaj Romaj jedna z tých najlepších dyšnic, ta najlepša rajorka serbského mužstva, a žotal šitkeci rota za serbské mužstvo, je ona celiva. Te prine v prvnej rie a te dve roče v druhej rie, to runia Lavinia Frenzlec, a netko ona nadbierowarka tutej rie. Jene ofenzívne znamio trénera Petra Bemaka. Nadžijamy so, zo tute znamio pôjde nese. A netko tam je zmyk, zade v škiče, ale tyž aso dere skorigované. Gezu pak Severna Šlesvicka dále čiž utvarí na našu defenzívu. A Vanessa Pešlec má dženca už to dživa zade. Dnes je Sergio majtame. Škoda, nic převyle sama činč tam Stella Pilsec, ale ból toho zdobyła, a netko dobry ból na Johanu Veselic, ale sama tola trošku předouhý. Škoda. Ale to nedom pitnič tuči cio modži. Tute ci mode rajorki tu. Stella Pilsec, Lavinia Frenzlec a Johana Veselic. Hižo jara dere romadže harmoniruja. So znaja, vieča, kak tam na beži. To je dobra ideja, bo od Petra Bemaka tu tých cioch tu runočase netko na travniku rád štáč. Aj, dobry ból netko. Box miniva, Sofie Mateškec, Stella Pilsec, tu ten ból dobeží. A jo nišće má. Ale zamiet netko za serbské holce. Máme Sofie Mateškec celé svobodná. A je tu ból Laura Hanušajc dobeží. Severna Šlesvicka má netko takú obchod, že vulku mocnú žonu tam v nadbihu. Bude češko za našich škytarkov ju tam z potačníkach odforbarač. Dobry pospyt z połytra tu ból direktne zała narota, ale Vanessa Pešlec widziała, że tu ból nie przyjdzie strasznie narota. Dla toho żaden problem za nią, a wodkop. Menšinu iżo rate. Jacać Polca tuto rajno czasa iżo odbieżała. 0-0 przed już 6.
Ale widzimy też, że są te ofensywne zamiany od Petra Biemaka, że ze 0-0 nie jest spokojom. Tu jeszcze tylko Lawiniu na rajnie przines, chce te cwipki są te remecz. Všako je tu niveau, v takim turnire tu o 5. miejscu na obchodzie jara wyrównane. A to by jeszcze jedna flanka na tu wulku nadpiewarku damy w centrum od Severnej Schleswigskiej. Ona pak tu ból nezamował oczkować, bo Jakwanu. A turnier je tu jara wyrównane przyjęli. To pak je jeszcze Joa Hacztamin. Vivian Fischer zu leży, ona jakaś upada dostawa jedną ruku do mezocza. Ale znowu też Vanessa Peszlec same w je 5-meterskim rumie Derek Edgebauer. Dajmy raz Vivian Fischer Piotr jeszcze leży. Nitko pak stane. Jest to zrabała. A ja też pokazał tam, że jest ze swójczym kontakt do mezocza dostanęła. Ale może dalej rać. Cela Pilcec, jara deres szyłom Sybul, Żarżawa, a Nitko Lawinio, Frenzlec tu na prawym krzydle. Doprytka posłuje, ona z przyroku dosredża. A szkoda, wodkop wyskoczy. Krótki odkop, nitko od Severnej Schleswigskiej. Nasze holce spytaja za nadbierować. Ale też Leonie Frenzlec, co nitko Wenzlec, co przydruži. A nitko racz. Jara dere. Nadbije przez centrum, nitko od Severnej Schleswigskiej, a też jeden pospyt narota, ból pak jeszcze horcy. Dalszy pospyt, ale też tutun. Był otworbarany, znowu od Laura Hanuscholz. Jara dere, nitko. Dobi ból, Lavinia Frenzlec, heißt, ano trošku przepože startowała. To mnie jeszcze ta szkitorka iże jeden odstawk. Szkoda, to by się dobra przyroka od Joanny Weselica do Titi Husky. A nitko Vivian Fischerec dobi zakitować, czy ból dere wojowała. A Kedźbu to by się jasny faul tamy. Ale sudnik da rud, ale bieže čako má serbské mužstvo dali ešte ból. Stela Pilcec. Kedźbu tam na Nimoru, Paula Simulica, a Kajša Prime, asistent Korečku zbinu, to by się samo od widzieć. Szkoda, timing.
Netko flanka do centruma a tam je jedna Rajoka od mudrych cyle swobodne stała. Zbożo za serbskie škytarki, so ona tu bol nie dorotu wyčkovala. Tam nie byše nichtu za nią zamu taka šupada. Ona zamu swobodne do 16 biežeć, a też swobodne bol wyčkować. A Severna Schleswigska niko dvojce v umjeni. A netko z dvimaj časvimaj Rajokomaj na rajnišću. Za tute posledné haj, bydl kožinky. 15 menšinov. A je teda Pilsec se tam spišne bol na Laviniu Frenzlec Ráč. A netko Leonie Wenzlec do 16 bol na Laviniu Frenzlec. Ona ešte raz dále na Paulu a Paula spyta celbu narodta. A bol, haj, 1 meter 6 rotače. A netko tež Peter Bemak druhý raz v umení. A přinese Theo Kuncec. Rajorka, ktorá so v riepeču Ladinčankam při noze daleka zraniła. Nešto z paskami je se šinova, ale ke šupada. Sú ju tak derelikovali, so ona tu dženca zaso ráč. Może te 2 dny tam přestoky te sú jej tevoj. A netko ona nova tu horka a v centrum je raje. Za ňu od rajnišća je šva Leonie Wenzlec. S tym netko tež nowy nadpil pola serbskiego mustwa Johanna Westerlic a Lavina Frenzlec. Deres šum džova tam Lavinia. Nima pak nikoho pritku sobu. Jenož Johannu Westerlic tuta ne može pa bol ešte dobiežeć. Ale znamenča tež jeden zamiec zaso. Za serbské mužstvo tam pritku při 16 od Severne Schleswigské. Hej, to je taka ra. Jo, taki lucky punch, bo taka typiska akcja. Tak krótko do końca naraz ma jeden z obie mužstvo jednu dobrú šancu a tutun užije a veže 1-0. To by było klasika v takej retu, také tamasem. A znova ta dobra Rajorka tu na lewym křídle od Severne Schleswigské s takým čorným bantom ve vosach. A jo paralelne višika šprajne tara Ladinčanki přečivo Hornie Schleskie. Kak tam tu čas ne stej, abo kak tu tara vujštva je to potom vam přeradžu, potom so je tu tež tara nimo byla. Reto Romančanki maja nikaka šprajne tu prinu fazu svobodne. Oni maja potom tu druhú žencišeho dňa a to přečivo našim Holcam.
Jara deres Stella Pilsec, Gejbu, aber tu ta przyroka to nam się nedokładna na Johanu Weselic. Tam je neke ta komunikacja falovala z tymi ciomi młodymi rajokami, to bychom oni mogli lepiej wurać. No ja tam je netko sudnik jeden faul widział. Z tym raz jeden wolny kop za Severną Schleswigsku. Netko tam wiele los w 16 przed Vanessą Pöschlec. Ta wulka radoka pak je netko spola dyle od Severnej Schleswigskiej, dlatego też ona dobra flanka przyszła nie. Można na konto nie boże nic. Keď tam netko centrum je zase to číslo 7. Ale Vianney Paškec, Jara keď bolo a za Paulu Simulic nedam sobu. Netko box minič, ale Johanna Bull bohužel zubiła v centrume, škoda. A znowu je tam Laura Hanušec była paradne. To je opravdu klasično. To tam votrum ve, jižo te 6 nekaj zno. Ona romanče se s Ulrike Lobedžinu. Aj, Lavina Frenzlec, ja spišne lož. Prvnú rajku ona še beží, ale ta druhá rajka je potom tež fixne przy bólu była. Ale szkoda, te primorne akcje nie są szpatne. Haczki 16, ale potom faluje tam ta koncentracja, albo ten posledný dobry ból, co by też jedna straszna szansa uskoczyła. Paula Simulic, netko Romanče ze Vianney Paškec na lewym krzydle, ból przy Lavini Frenzlec. Sofie Mateškec. A, szkoda. Bere netko nudom dale na Stelu Pilsec. Ona ma netko czas, a też talent za 1-1. Pilsec dale przy bólu, a potom pa se nedokładnie przyrałku k tamnej rajarce od przeciwnika.
Keď bude netko tam, Vivien Paškec. Ale to by še zbožo. Posledné 5 menšinov tu tej R. Vidíme tu ešte jedna rota, abo nic, netko tej veľké prašeno. 0-0, bo bylo za obie musí najprv spokojace sa ja myslu, ale ladajo na wúzky nivou tuto turniera by v obojím jedné cidebky, kde šište bole tyli. Dobra možnosť Lavinia Frenstec Romadže ze Sihanu Veselic. A dále Paula Simulic, dere spytała tam przeciwniku wuriować, ale je ból zubiła. Ej, ladajo na cokonu ru, na te cokone pečašoci menšinu, tu je jedne nerostune tež kompletne. Okej, za obie musíme netko pak ešte raz znova číslo 7 od Severne Šlesvigskeje, ale Vanessa Pešel by tu celé vážna, so ona tam namestne byla a bol ďaržava. Snano taká ľahká převaha od dobrých možností pola Severne Šlesvigskeje. To sú žila serbské žony zbožo mili, so by še Vanessa Pešel tam namestne, abo so by še to jedna nedokładna cilba od žonov v modrých trikoách. Ale štož nastupa te podžele v rach, verie by še to vurunane, dla toho ešte nerozsudne tu kompletne OK. Cyle ta rabach še neonimo, dve menšiny še stej. Snano kus nakvatanský čas tomu posudu po ci. Menšine najprv raz jeden Vulnik Gop. Vanessa Pešel nie je tam ta najväčšia v rotách, ale haj, tuto bol ani na rota nie přišel, tu je žiaden problém. Posledná menšina a súdnik pokazal dve menšiny nakvadanský čas tomu. To reka si ešte. Cokone tu netko Vivien Fischerec s dalokým bulom na stelu pilceca dere podleši na Johanu. Aj, ešte raz čiš vuči, a netko zamiet. Ešte unešte Nucka netko. Serbské mužstvo v ofenzíve ze stelu pilcec a flanku na Paulu Simulic. Paula dále při bulu, Romadže netko ze Steo Kuncec. Ale jara dere od Sofie Matuškec, ona z Vosta při je pečenice Ron a Teja Kuncec pospyt ze 20 metrov na rota. Ale to žaden problém za dobrú, solidnú rotoku od Severne Šlesvigskeje. Ale potom tiež tola jeden druhý pospyt. Znova Teja Kuncec, znova na rotoku. Ale celý čo ona môže. Kuncec Teja. Jara vutre přeco. A ešte raz posledný bietu, si ja myslím netko od Rajoky za čistom 7. Na levém kšidle, to môže ju Fischerec Vivien jedným z jedným faulom štopovať, tiež z jednej žltej kartu. Súdnik je to jako taktický faul videl, dokiaľ by Rajoka Hevak nimo byla a sama do 16 začanila. Dla toho taktický
faul od Fischerec Vivien, a jeszcze raz jeden wolny kop tu od lewego boka. Der Kunzec, der Kečbo, a Bull von Vujčkova. Bude jeszcze jedna ofensywna możliwość dawać. Nie bude. Sudnik odwis za 0-0 tutaj prvnej hry za serbskie mustwo. Jeden dybko niż raz Maja. Nie je to špatne. Ale jo byście też Jacnucka, lupa byście też. Hej, tu strach je też obstał, że tu jen albo 2-0 zade ležiš. Plato se myslu, je to ok, také jen dybk. A potom nidom šiuje ta hra přečivo retro mančankam. Tužnitko najprv raz małka přestavka za serbskie mustwo. Předychać. Predać von retro mančanki, to je zno přindu na rajnišo, ale ja se myslu hľadajú na to, že sú naše nike zno tu 5-4 menšinu rali, treba ja netko tu častom přestavku, te ne byle kodžinky, alebo trošku jad samo. A potom bude aké zakop. Na to slyšíme sa zase za nekak 15 menšinu.